Sithanda ukubingelelana zihlobo ezithandekayo. Sibonga uNkulunkulu osigcinileyo kwaze kwafika sona lesi sikhathi. Sisuka kwesinye isifundo singena kwesinye isifundo. Mina engikhulumayo ngu-Amos Maforo. Ngizanxusa abangani bami labo laba esizakuxoxa isifundo sona lesi ulabo balibingelele baziveze ukuthi bangobani. Salibonani bathandekayo ngegama lenkosi yethu uJesu. Muhle uThixo ukuthi sihlangane ekufundeni. Okhulumayo ngumfundisi Miller Dube. Oh, Salibonani sihlobo ezithandekayo ngegama lenkosi. Sisamukelana kusifundo salamhlanje okhulumayo nguRuben Ngwenya. Ngiyalibingelela lonke ngegama lenkosi yethu uJesu. Okhulumayo nguNozinhle Ndlovu. Siza kuba lomthandazo sisandulela isifundo sethu. Kasikhulekeni. Baba wethu okhona ekhaya ezulwini, sithanda ukukubonga ngelinye njalo ithuba osinike lona ukubana sifunde ezwini lakho amaqiniso akulesi sikhathi. Sicela usincedise ngesiqu sikaMoya Engcwele sizwisise lokho ofisa ukubana sibekwazi. Lapho kudinga senze izinqumo, sicela ukuncediswa nguwe Msindisi. Sikhuleka sithembele egameni likaJesu Kristu elingadanisiyo. Amen. Amen. Siyabonga zihlobo ezithandekayo ithuba esilitholayo. Kuleli viki isihloko sethu sithi sona isisekelo sikahulumende kaNkulunkulu. Namhlanje sifuna ukuye sixoxe ngendaba kahulumende kaNkulunkulu. Ivesi yethu indinyana yokwaziwa ngekhanda nguSambulo ngu-12 ivesi ngu-17. Sizakucela Mandlo usibhalele. Verse 17. Ngakho umgobho wamthukuthelela owesifazana, wasusuka usiyakulwa impi lenzalo yonke yowesifazana, labo abagcina imilayo kaNkulunkulu babambelele lobufakazi bukaJesu. Umgobho wema ekhunjini lolwandle. Siyabonga. Nxa sibala livesi lesihloko lesi esilaso zihlobo zami, sizwisisani kuyini esikutholayo? Vele mpawu bani zikahulumende? Nxa sikhuluma ngohulumende kuyini esikhuluma ngakho ukuze sizwisise ingxoxo esingayo namhlanje? Siyabonga. Kucacile lapho ukuthi olobayo uJohani utshengisa ukuthi kulempikiswano ekhona la. Kunjalo. Nxa kade kulwiwa kucina sokulandelelwa abasele besenza lokho abakutholileyo ngokufundiswa lapha sifica ukuthi kulodrago ulwisa inzalo yesifazana ngenxa yokuthi bagcina umthetho kaNkulunkulu. So isihloko sithi isisekelo sikahulumende kaThixo. So sifunda ukuthi uNkulunkulu lo ulomthetho oyisisekelo sakhe oyiwo esiyafunda ngawo kakhulu oveza ukuthi ungashiya lowo mthetho kawusabuswa nguye, uyabe usuhlubuke waya kwenye indawo. Safunda lapha ngebandla layizolo ukuthi lelanamhlanje elayizolo liphile njani eliphansi kwakahulumende kaThixo, laphikisana njani lalo udrako onguSathane ukuze ekucineni sisale singamaKrestu ahamba ngendlela kaThixo. Siyabonga. Ngwenya. Ekuqaleni asingeke sikhulume ngohulumende singakhulumi ngomthetho. Njalo. Ye ngoba kuyindlela yokubusa thize nxa obusayo kulomthetho olawulayo labo ababuswayo. Yikho-ke uThixo laye ulomthetho wakhe. Sinanzeleke ukuthi uSathane aloba kuthiwa usethukuthelo lwesifazane esiyalwisana lokuseleyo kwenzalo, injongo kuyikuthi anyathezele phansi umthetho. Angawunyathezela ngoba umthetho lo siza kunanzelela loba singena esifundweni ukuthi yiwo sivezela ukuthi uNkulunkulu ngubani, akhonzwe njani, akhonzwe nini. USathane angakukhipha khonokhuyana umuntu usengazikhonzela yiloba yini ayifunayo. Right, uSathane alwa lakho yikukhonzwa kukaNkulunkulu nxa ngikuzwa kahle Ngwenya. So indaba ngeyokukhonzwa, nguye owayefuna ukukhonzwa. Kuyini okunye okutholileyo Mandlo? Mina ngithola ukuthi lapha sithe sifunda ngeviki ephelileyo sathola ukuthi kulokukhanya esikuthola endlini kaNkulunkulu. Nxa abantu belandela uNkulunkulu endaweni yakhe engcwele ngcwele, kutholakala ukuthi abantu bayigcina limthetho benze lokho okufunwa nguNkulunkulu. Siphila ngesikhathi sokubuyisana, i-Day of Atonement, okungangokuthi balaleli lababukeli, leli liqiniso elakulesi sikhathi ukuthi umgobho uzondile, uzondele labo abalandela uNkulunkulu, okungangokuthi kakungasimangalisi nxa kuyikuthi sihamba ngokuqonda senzile konke okufunakala nguNkulunkulu kodwa kungasihambeli. Right. Vele mfundisi Dube, uJakhobe ngu-2 ivesi ngu-10 uthini? Uthi ungephula owodwa usuyephule njani? Yonke. Ya. So uSathane uyasinyenyela ekuthini sephule omunye umthetho, athi lowo wabethelwa emthini, angithi phela utsho ukuthi sesephule njani? Yonke. Zihlobo ezithandekayo, kuleli viki sizakuveza ubudlelwano phakathi kwethempeli likaNkulunkulu elisezulwini lomthetho kaNkulunkulu lesabatha lalokhu buhlungu kumbe kuhlupheka okuzayo maduzane. Sizakutatitsha sizwe ukuthi ilizwi likaNkulunkulu lithi kuyini okulandelayo, lisivule amehlo ilizwi likaNkulunkulu sizwisise okwenzakalayo. Sike sikhangele lapha uSambulo ngu-11 ivesi ngu-19. Verse 19. Emva kwalokhu ithempeli likaNkulunkulu lavulwa ezulwini, phakathi kwethempeli lakhe kwabonakala ibhokisi elingcwele elesivumelwano sakhe, kwasekusiba lokuphazima kwemibane, lokudindizela, lokukhwaza kwezulu, lokuzamazama komhlaba kanye lesiqhotho esikhulu. Dube Ngwenya Mandlo, sincedisane la. Kanti vele ithempeli lalimi njani? Elalapha emhlabeni lalona leli lisezulwini, kuyini okwakukhona? Njalo usichazele ukuthi kuvulwa lapha indaba ekhulunywa nguSambulo ngu-11:19 la, kubonakalani, kuyini okukhona lapha ethempeli? Ithempeli elisemhlabeni lalile izigaba ezintathu. Kwakulele kusasiba sithi outer court, kube le okwakule i-altar yomhlatshelo, kuzoba le ndawo engcwele okwakulezi zibani lezani ulutho lwesibani olwalulembaxa eziyisikhombisa, letafula lesinkwa elalile amalofu angathi ulimi lwanamhlanje amalofu angu-12, bese kusiba leveyili elalisehlukanisa indawo engcwele nendawo engcwele engcwele. Indawo engcwele engcwele ke ngale kho lapho esithola khona ke aluba ivesi ebalayo kuvulwa, uJohane akasetshenziswa ngapha endaweni engcwele, kodwa usetshenziswa endaweni engcwele engcwele kwakulomtshokotsho wesivumelwano, wona owawulibhokisi, phakathi kwalo sasithola khona umthetho kaMlimu, sithole inqayi leyana yemana lendoko lentonga ka-Aaron, ye isihlalo isidikiselo ke saleyo mtshokotsho kwakuyisihlalo somusa. Right, siyabonga Ngwenya ukuyibeka icace indaba le. Nozi, sitholani ke kulamavesi esiwakhangeleyo? Exodus ngu-25:16, Exodus ngu-31 lo-18, loSambulo ngu-12:17. Singavula khona ngapho ngemakhaya sizwe okunye esikutholayo mayelana ngethempeli leli lisezulu. Siyabonga. Sinanzelela ukuthi into evezwe kabanzi lapha yikubana kwabonakala i-Ark of the Covenant, umtshokotsho wesivumelwano lo okwakulomthetho kaNkulunkulu phakathi. Sinanzelela ukuthi lapha nxa kulandelelwa kusiyafika ekulindawo sithola ukubaluleka komthetho kaNkulunkulu, okugoqela ngitsho lomthetho weSabatha. Right. Dube. Okwenza umlobi azasikhanyisele ngokuthi okukhulunywa ngubaba uNgwenya laphana ukuthi isentshalo yayime njani, le ayibona isezulwini, kuveza kithi balaleli ababukela ukuthi indaba yomthetho ayiphelanga ngokufa kwaJesu, ngoba izolo ithabanikeli liyana lisenzakala lalikhomba uJesu zabuya. UJesu sefile wahamba, uJohane setshengisa ukuthi umthetho nalona uvele ukhona khonaphana kwela emhlabeni yiwo futhi osezulwini. Ngenye indlela umthetho kaNkulunkulu ubusa emhlabeni lasezulwini. Ngani? Ngoba nguye umdali. Phakathi komthetho lokho esikhuluma ngawo kulapho kulonye umthetho ongala umhlaba osuyuyekele, kodwa oveza ukuthi ngubani odalileyo, ngubani omele akhonzwe, ngubani omele akhonzwe njani. So kuqakathekile sikwazi ukuthi sifunda lapha ngokubana uNkulunkulu uthena abaza kunqoba ngaba ku chapter 12 verse 17 laphana ukubekezela kwabangcwele abagcina umthetho kaNkulunkulu lobufakazi bukaJesu. So ngenye indlela esikutshengiswayo sibona ngoJohane kutshengisa ukuthi abaza kunqoba ngababambelele kumthetho nalwana owawukhona izolo lalamhlanje ukhona kusasa ukhona. Siyabonga. Hey, indaba ethathekisayo le. Siyabonga ukuchazelwa kanje. Indaba yomthetho kayitshintshi. Asingeke sakhuluma ngethempeli singakhulumanga ngomthetho. Asingeke sakhuluma ukwayiletha ngwenye. Uhulumende kukhulunywa ngomthetho. So indaba leyi simele siyifithizele. Usukuthintile mfundisi ukuthi kakutshintshi. Yiwo umthetho wona lo awubhala ngaphi? Kuzibhebheza amatshe laphana. Yiwo khona nga osezulwini i-original yomthetho. Kule quotation lapha uGreat Controversy page 434. Ungakhona okutholayo labana Ngwenya? Yeah, ukhuluma lapha udade kaWhite ugwalo The Great Controversy, impikiswano enkulu. Ukhuluma ekhangele umthetho kaMlimu otholakala ethabanekelini, ngoba nti siyakhumbula ukuthi uMose kwathiwa yenza ithabanekeli elingumfanekiso walokhu engikubonise khona siphezu kwentaba okusezulwini. So ngezinye indlela leyi kwakuyimodeli yalokho okukhona. Nxa eseloba lapha uthi umthetho kaNkulunkulu original. Andisaneze ukuthi nxa sikhuluma ngemali kuthiwa kulama fake. Wona kayisiwo fake, u-original, asomthetshelwa. Obese sitsho-ke ukuthi lumthetho yiwo osenza sizwisise uNkulunkulu. Sikhumbule ukuthi yiwona lwana olokhu fana lalwana uMose kwathiwa alethe izibhebhedu, abazi izibhebhedu zamatshe, uNkulunkulu wabhala. So umthetho lowu awuchiyananga lo wabhalwa nguMose. Yeah, ukuthi ke nxa kuyikuthi owabhalwa nguMose, njengoba siyayisizwe imfundiso ukuthi hayi lo siwabethelwe esiphambanweni. Khathi ubungasoze uveze uJohane, bengasoze awuboniswa aluba ubethelwe esiphambanweni. Yikho lapha nxa esebhala ke ufithizela ubana lumthetho ungcwele, lumthetho kawutshintsheki, uyisimilo sikaThixo. So nxa ngezindlela nxa siwugcina mbijana mbijana uyasiguqula sigcine sifana loThixo. Hey madoda. Bovula indlela bethu babuye bakufithizela ngama-1800s kwafika kibo mfundisi Dube, babuyela ukuyatatitsha, bathola ukuthi kulo mthetho kade usuyekethiswa, umthetho wesabatha. Mandlo, lo mthetho lo wesabatha, nxa sigcina isabatha kusitshelani ikakhulu ngendaba yendalo, ukugcina kwethu isabatha? Siyabonga. Sinanzelela ukuthi nxa sigcina isabatha, isabatha liyisikhumbuzo sokudalwa, i-creation. So ngezinye indlela lisibisela kumbe lisikhumbuza ukuthi kukhona owadalwayo, njalo bese lisidonsela ekutheni sibekwazi ukuthi yena lo owadalayo kumele akhonzwe njani. Yikho ubona isikhathi esiningi uSathane uyawuzonda lo mthetho, ngoba nxa ubanjwe kahle akula muntu ongakhonza enye into ngaphandle kwalo owadalayo. Yeah. Dude. Ungikhumbuze ukutheni okwenza ukuthi umuntu ubone eguqela inkomo. Umuntu asuka eguqela into ebunjiweyo eIndia, bakhonza zonke izinto nje. Imbangela ukuthi kwasuka umthetho nokwadilizwa nguSathane. Wonalo umthetho nalo yiwo esithethina uyinsika yehulumende yezulu, uyinsika yesiKristu sonke. Umuntu angangena ekugcineni isabatha, ubungcwele bukaThixo buyamumbesa abesengconozwa ngosuku ngosuku, ngoba kuthiwa yiwo engiwuphelelisa ngawo abantu. So kuqakathekile ukuthi njengabalali ababukeli sifunde ukuthi nxa sikholwa uNkulunkulu osezulwini wadala izulu lomhlaba, imithetho elitshumi akulo waphumayo. Nxa sithi ukweba kakufanelanga, lokubulala, yonke ingutheni iyefanana owayifakayo lokhu efana katshintshanga. So umthetho kaMlimu asiwubambeni sisazi ukuthi uyi-character kumbe isimilo sikaThixo ngokwakhe emi phambi kwethu. Beautiful. Okunye nxa siligcina isabatha iviki ngeviki kuyasikhumbuza ukuthi thina sivelanga enyamazaneni. Ngoba uSathane isizathu efuna ukuwukhipha wenzela ukuthi le eminye la amanye ama-theories, imfundiso lezi ezinye ukuthi abantu bavela kulokhu bese zisiba lesisindo. Kodwa ngesabatha nxa simfunda ukuthi a uNkulunkulu wadala izulu lomhlaba, kwenza ukuthi uluntu lube kwazi ukuthi a imvelaphi yethu yiphi. Siyabonga sihlobo ezithandekayo. Nxa sikukholwa ukubana kule thempeli ezulwini, asikukholweni ukuthi lo mthetho kaNkulunkulu ukhona. Kule mtshokotsho wesivumelwano, phakathi kwawo umtshokotsho wesivumelwano kulemithetho elitshumi emele isimilo sikaJehova. Ake sikhangele uMateyu ngu-5 ivesi ngu-17 lo 18 ukuthi umthetho lowu, Mandlo, Uyaguquka yini? Kanti yena owasinikeza umthetho lo uthini ngawo? Ivesi ngu-17 lo-18. Verse 17. Yeah. Lingacabangi ukuthi ngilande ukudiliza umthetho labaprofethi. Kangilandanga ukubadiliza, kodwa ukubaphelelisa. Ngilitshela iqiniso ukuthi kuze kunyamalale izulu lomhlaba, kakusayikususwa lutho emthethweni, loba libadlana kumbe lichatshana elilotshiweyo, kuze kupheleliswe konke. Ungakhangela uMahubo 111 ivesi ngu-7 lo-8. UProverbs 28 verse 9 abesesithi lowo ogodla yes ukuthi alaleleni umthetho lo mthandazo wakhe uyakuba yini isinengiso. So indaba ngiyomthetho sibalela leyana vesi. UMahubo ngu-111 ivesi lingelika-7 lo-8. Imisebenzi yezandla zakhe ithembekile, ilungile. Zonke iziqondiso zakhe ziyathembeka. Zimi kaziguquki nini lanini, zenziwa ngeqiniso langobuqotho. Singakhangela u-Ecclesiastics 12 verse 13, umtshumayeli ngu-12 13 lo verse 14 lo 1. Kula mavesi zihlobo zami, kuyini esikufundayo? Budlelwano bani phakathi komKrestu lomthetho? Kimi kuhle kwafika ingqondo yokuthi umuntu othi uNkulunkulu uyamazi emkhonza as long engumKristu kangeke aphikisa okubhaliweyo ngoba uJesu ngokwakhe mathupha ngesiqale ngayo kuMateyu ngu-5 lapha verse 17 uthe kangizangatshintsha umlayo labaprofethi bona labana abahambe endulo babhala iBhayibhili angizange atshintsha. Uvesi 8 nathina ngangcono kudlule izulu lomhlaba. Uyafunga umuntu omdala. Angikhulumi ngokhokho lobhengula labo bantu abochaka, ngikhuluma ngomuntu omdala owadala kuthiwa nguNkulunkulu. Uthi ngcono kudlule lapha engihleli khona ezulwini lasemhlabeni kulo badlane lilodwa ichata nje. So uJesu lapho uveza ukuthi ilizwi laphuma kuye linaphakade njengayo naphakade, kalitshintshi. So nxa singamaKristu, nxa singabakhonza uNkulunkulu, balaleli lababukeli, asifundeni ukwamukela izwi kaMlimu ukuthi lokhu elingatshintshanga. Nxa uGenesis 1 verse 1 wabhalwa engatshintshanga kuze fika kuSambulo 22 kumele kube njalo ngokuthi xela unjalo katshintshanga. Awutshintshi. Point eqakathekileyo yona leyo Mandlo. Ukungezelela khona lapha sithola ukuthi umthetho kaNkulunkulu kufanele siwugcine, yiwo umlando womuntu ovezwe ngumtshumayeli laphana. Khethekile ukuthi siphakathi komumo onjani balaleli lababukeli. Imithetho kaNkulunkulu kufanele ukuthi ugcinwe ngoba uveza isimilo sikaNkulunkulu yonke ngokugcwala kwayo maforo. Singagijimi ngowodwa sitshiye eminye, kodwa siyigcina sigcizelela ukubaluleka ukuthi yonke iqakathekile ngokufanayo. Ngokungifundiseke hatshi lo wathi awungafebi, ngiwathi ungatshontshi, ngiwathe kugcinwe isabatha. So umthetho wonke okaNkulunkulu umi ingunaphakade yonke. Ngifikela yilokhu la. Angithi sikhulume ngesihloko esithi sona insika kahulumende kaNkulunkulu. Silensika zahulumende zemhlabeni. Angikaboni umuntu mina ofika aye kuhulumende wakhe obusayo afika athi mina ngibona nizagcina le lo kangiwugcini lo ale lokho ekhona ngekho ejele. Akuvumi. Gcina yonke. Ngenxa yokuthi uNkulunkulu uhlezi ngale kwamayezi sesingamdelela bathandekayo. Hayi umuntu kasisizi. Nxa sisenelisa ukuhlonipha uhulumende bemhlabeni esibanikwe nguThixo, kukanganani umnikazi kahulumende wabohulumende bonke. Yes. So asiqapheleni izihlobo ezithandekayo. Bengisathi uJohn Wesley ulamazwi amanye athathekisayo ngweni. Uthini nxa ekhuluma ngendaba yomthetho? uJohn Wesley nguye lo owasungula ibandla lamaWisili leli, Methodist. Uthi yena iloba uthi sonke isigaba somthetho kudingeka ukuthi sigcinwe. Ngesikhiwa uthi enforced. Uthi kudingeka ukuthi sigcine ngiluntu lonke kusizukulwane sonke, kungakhathalekile isikhathi, kungakhathalekile indawo, kungakhathalekile umumo, kungakhathalekile inguquko esikhona emhlabeni. Uthi lokho inguquko ungakubalisa akulamandla ekuguquleni ekuthini abantu bangagcini umthetho. Uthi umthetho akulasigaba kumele ukuthi sisenze singawugcini. Ngezinye indlela kutsho ukuthi umthetho kumele ukuthi ugcine engunaphakade yonke. Siyabonga. Kulalokho abakuthi bona yimkhuba, i-ceremonial law le-moral law. Ungasahlukanisela ukuthi kwahlukana njani? Ya, kudinga ukuthi sibili njengabalali abukeli sivume oyongcwele ukhulume lathi. Yikho lapho abaningi abacatsha khona, abathi bona sayigcini ngoba uJesu wafa esiphambanweni. Kulemithetho eyayifakwe ebhokisini kodwa ibe ngaphandle, ingangeni phakathi kwebhokisi kule elishumi eyayifakwe eceleni, ethiwa amaseremoni lo ayekhomba ukuza kukaJesu oyemhlatshelo. Kodwa ke yayiphakathi ebhokisini, yiyo okuthiwa yimoral law emile naphakade, ukube sibekwazi ukuthi kayitshintshanga. Leyana yayikhomba ukufa kukaJesu, imvu yahle yamukufa mzwana isifa, yatshengisa ukuthi kasafi, akusachithwa gazi, nguye sechitha igazi. Leyi eyiyo ebambe insika yomhlaba lezulu, i-10 Commandments, ilokhu imile ngoba iBhayibhili lonke libhalwe leyame khona pha, so kayitshintshi ngoba uJesu engatshintshi. Yiyo le ekhulunywa nguNgwenya loJohn Wesley, angithi phela amaseremoni aladlula. Asikubambeni kucace khona lokhu, babukeli labalaleli, kuzasisiza. Asikhangele u-34, u-Exodus ngu-34, ivesi ngu-5 lo-7, loRoma ngu-7, ivesi ngu-11 lo-12. Sike sikhangele indaba yomthetho, ubudlelwano buka bomthetho kaNkulunkulu lesimilo sikaNkulunkulu. Exodus 34 verse 5 to 7. UJehova wehla ngeyezi wema khonapho laye wamemezela ibizo lakhe esithi, uJehova. Wadlula phambi kukaMosi ememezela esithi, uJehova, uJehova, uNkulunkulu olesihawu lomusa, ophuzayo ukuthukuthela, ogcwele uthando lobuqotho, olothando olungapheliyo kuzinkulungwane, ethethelela ububi, iziphosiso lezono, ikanti abalamacala kabayekeli bengajeziswanga. Wehlisela ububi baboyise phezu kwabantwana laphezu kwabantwana babantwana kusiya kusizukulwane sesithathu lesesine. Alright, sihlanganise leRoma ngu-7, ivesi ngu-11 lutho. Kulamavesi akusitshelani ubudlelwano? Ungasibalela bese sixoxa la ubudlelwano bomthetho kaNkulunkulu lesimilo sakhe. URoma 7 ivesi ngu-11 lo-12. Ngoba isono sithatha ithuba elalethwa ngumlayo sangikhohlisa, kwathi ngomthetho sangibulala. Ngakho-ke umthetho ungcwele, lomlayo ungcwele, ulungile njalo muhle. Ya, kuhubo lika-89 14, Psalm 119 142 kusiyakwanisa, bakhuluma ngokuthi umthetho ulungile, ucacile, angithi phela ungcwele njalo. Right, sibudlelwano bani, Ngwena? Now sizananzelela ukuthi kulobudlelwano obukhulu kakhulu phakathi komthetho kaNkulunkulu lendlela esiphila ngayo, phakathi komthetho kaNkulunkulu lathi, ngoba umthetho kaNkulunkulu yiwo osixhumanisa loThixo, ngoba alubuThixo sesimazi uthi, "Uma lingithanda, gcinani imiyalo yami." Asiyigcineli ukuthi sisindiswe kumbe ukuthi sithole ifavor kuNkulunkulu, kodwa siyigcina ngoba lo esesimkhethile, esimthandayo, uthi senze njalo. Ngakho-ke kufana lomntwana, akagcineli umthetho wangikhaya ukuthabisa abazali, kodwa ugcina ngoba yena uthanda abazali abamnika umthetho. Angithi phela abaningi inkulumo ilethayo bajayele ukuthi ikakhulu ibandla lensali lina ligcina umthetho kumbe ligcina isabatha ngoba lifuna ilimi abasebenzisa ukuthi ngama-legalist. Singakubhalansa njani lokhu, kumbe ngulethe ngalindlela singakaphenduli lowo mbuzo, ukuthi abaningi baletha zizatho bani zokungagcini umthetho kaNkulunkulu? Izizathu ezikhona, esinye ngezokuthi uJesu esifa wahle wathi sokulomusa, grace. Asikhiwa nxa sebekhuluma khona bathi kule grace. Wena ogcinayo bathi awuphi, awamukelanga umusa. Alright. Usuzibuza ukuthi kathi ngumusa bani odiliza isisekelo sombuso? Ngoba nxa uhulumeni wemhlabeni lapha angathena nginika umusa ukukhulula abantu ejele, amnesty, ukukhupha umuntu ejele nge-amnesty akudilizi umthetho kahulumende. Ungaphuma utshontshe kwampana, uyabuyela futhi phakathi, ngoba umthetho uyafuthi ujamele phandle. Kunjalo. So, ukufa kwaJesu kwakuzosusa isono somuntu ukuthi evuma ukuthi Thixo sesisusiwe, kodwa umthetho walokhu ulecala nxa uwuphambanisa. So yikucatsha ngomunwe ukuzama ukuthi uSathane asivale ukuthi uJesu kufa kwachitha umthetho. Kwakuchithanga, ngoba kwenza afa uJesu yikuthi umthetho uthi kumele kuchitheke igazi ukuze umuntu asile. So wafa ukubhadala, ukuthenga umuntu ukuthi kasafi, sokufemile ukuthi angene ekuphileni. Umlimi kasize sifunde ukuthi umthetho ulokhu umile ngoba uyisimilo sikaJesu. Isimilo sikaJesu asidiliki ngenxa yokuthi umuntu sewonile. Umuntu uyalokhu enguJesu engcwele njalo. Hey. Ukungezelela khonaphana kumfundisi, abanye bathi umthetho kaNkulunkulu vele kawugcineki. Alright. Kodwa sithola ukuthi uJesu ephila kulumhlaba wasivezela ukuthi umthetho uyagcineka. Thina njengabantu singawugcina umthetho kaNkulunkulu sincediswa nguye uNkulunkulu. Right. Ye, angithi ilizwe lelizwe lilomthetho walo. Angikaze ngizwe umuntu esithi mina sengisuka elizweni lakithi ngoba lo mthetho okhona kuleli lizwe lakithi awugcineki. Yahlala khona. Siyahlala. Now, aluba sisanelisa ukwamukela umthetho wamazwe siphila kiwo kukangakanani umthetho womdali, ngoba umlimu akasincindezeli, akakucabange mbukeli lomlaleli ukuthi nxa elizweni ophila kilo uhulumende wakho nxa engavuka esithi akusela mthetho lamhlanje, incithakalo engaba khona ingaba ngakanani. So uNkulunkulu ufisa ukuthi sibe ngabalungileyo, sifane laye, yikho esinika umthetho wakhe. Zihlobo ezithandekayo, vele sikutshoyo yikuthi umthetho kaNkulunkulu awuguquki, awutshintshi, uyahlala umi ngapha ngoba uveza isimilo sikabani? SikaNkulunkulu. UNkulunkulu kaguquki, nguyofana izolo namhlanje ngunaphakade. Angithi vele? Right. UJohane afithize laphana wakuqala asayibala ngo-5 verse ngo-3 uthi lolu uthando lukaNkulunkulu ukuthi sigcine umthetho kaNkulunkulu njalo kawunzima. Kawunzima ngoba singaba lothando nxa ulothando lolutho oluthile akula nto enzima ukuthi wenze. Umuntu olothando uyenza izinto. Singamthanda uNkulunkulu uyangena phakathi kwethu, siyawugcina umthetho. Uyazi uyangikhumbuza mfundisi into yobunzima yona lezi hlobo ezithandekayo. Ukungagcini umthetho kaNkulunkulu kunzima, kuyadula. Ukuthi ube lisela kuyadula, sokuhamba ucatsha. Akula nto ebuhlungu njengokuba lamakhosikazi amabili. Imali iyaphela phela. Angile so ukuba loyedwa ulandela umthetho kaNkulunkulu kunjani? Kuchiphile, kulula. So ukulalela umthetho kaNkulunkulu zihlobo zami kulula. Ake sikhangele Ngwenya indaba yesabatha lomthetho. Indaba yesabatha lomthetho. Khangela uSambulo ngu-14 verse ngu-6 lo-7. Sambulo ngu-14 ivesi nge-6 lo-7. Ngabuya ngabona enye ingilosi indiza emoyeni ilevangeli elingapheliyo ukuba ilitshumayele kulabo abahlezi emhlabeni lasezizweni zonke lasezizwananeni lasezindimini kanye lasebantwini. Ngelizwi elikhulu yathi, Mesabeni uNkulunkulu limdumise, ngoba isikhathi sokwahlulela kwakhe sesifikile. Mkhonzeni yena owadala amazulu lomhlaba lolwandle kanye lemithombo yamanzi. Khangela 11. Sambulo ngu-4. 40, Sambulo ngu-4, yes, verse 11, sorry. Yes. Ivesi ngelika-11. Yes. Ufanele, Nkosi yethu loNkulunkulu wethu, ukwamukela udumo lenhlonipho kanye lamandla, ngoba wena wadala izinto zonke njalo zadalwa ngentando yakho njalo zilabo ubukhona bazo. Budlelwano bani phakathi kwendalo lesabatha lomthetho kaNkulunkulu? Ungabala uGenesis ngu-2 ivesi ngu-1 usiya ku-3, uthe seqedile ukudala, angithi phela waphawula usuku, walubusisa, walungcwelisa, walubeka eceleni. Ubale u-Exodus ngu-20 ivesi ngu-8 usiya ku-11, uthi wakhumbula usuku lwesabatha ngoba ngensuku eziyisithupha ngadala izulu lani nomhlaba, ungenza imisebenzi yakho. So kulamavesi la, budlelwano bani esibutholayo laphana Ngwenya phakathi kwesabatha, indalo lomthetho kaNkulunkulu? Kumthetho wonke, umthetho osivezela uThixo njengomdali ngumthetho wesine, umthetho wesabatha, ngoba uthi siphumule. Angithi yakhumbula singagijimela sibele emva kuGenesis ngale, eseqedile ukudala, anti umuntu waba ngokucina ukudalwa, wasephiwa amandla ukuthi abuse phezulu, kumbe abe ngumanager, kumbe abe nguye ozagcina lokhu okudaliweyo. UNkulunkulu wahle waqala umuntu usuku alubona olulandelayo, waqala ngokuphumula. UNkulunkulu efuna ukumtshengisa ukuqakatheka kobudlelwano bakhe laye uNkulunkulu, ngoba ngesabatha yikho lapho esihlangana khona singumzimba kaKristu simdumisa. Ke isabatha ke lona bese sivezela ukuthi uNkulunkulu lo kathi ungubani, akasifani labanye uNkulunkulu ngoba lo wadala. Iyosivezela ukuthi uNkulunkulu wadala, usivezela ukuthi simkhonze nini, simkhonze njani. So singalahleka ke sabatheni ekugcineni kwesabatha. Yikho ke sithola sesikhonza iloba yiluphi usuku, sikhonza ngendlela esifuna ngazo thina, ngoba asisalalelanga ukuthi yena umadala uthi simkhonze njani nini njalo. Umthetho lo sotsho ukuthi ulendaba eziningi kakhulu, uloaded kakulede ngaleyo ndlela. Kuyini okunye esikutholayo? Okunye sinanzelela ukuthi umthetho wona lo weSabatha uveza ubudlelwano bethu loNkulunkulu, ukuthi singabakhe sizakubonakala ngokuwugcina wona lowo mthetho. Uyisibonakaliso phakathi kukaNkulunkulu labantu bakhe, Mafolo. Yikho uSathane silwa lawo du. Uthinte enye into nxa isuyisibonakaliso, uluphawu, uyisayini. Kunjani? Angithi inkomo ziyaklekwa zifaka uphawu. Ufaka uphawu. Kuthiwe lezana ngezakodlodlo, lezana ngezakodube, ngezakomoyo, zaziwa ngophawu. Umlimi uthena isabatha leli eliyiyo eliyinziki phakathi komthetho wakhe elitshumi, uthi yilo elivezayo ukuthi ababi ngobani, ngoba lizazondwa ngumhlaba wonke, kusale kuphela abantwana bakaNkulunkulu. Mina ngiyakhuleka ukuthi umlaleli lombukeli kabe ngumntu kaNkulunkulu. Lathi sila, ngoba liyatshengisa ukuthi laba ngabakobani, ngenxa yokuthi asikhethi, sithatha wonke umthetho, ngoba uNkulunkulu uphakathi kwawo wonke, nguye wawudalayo. Futhi uzafica ukuthi kuthiwa wabhala ngomunwe wakhe phezu kwelitshe. Yeyi manje. Liyazi ngabe wayebhala enhlabathini, ngabe ayisimatheory akhona. Wathi ngizabhala entweni engacijekiyo futhi ngingathumi umuntu, ngizibhalele ngedwa, ngoba ngabe wathi uMose, kodwa uMose wazibhalela, wabhala yena, wanikeza kubhaliwe. So ngilapho ukuthi ngiqinise abafowethu lathi esilapho ukuthi bathandekayo, indaba yomthetho kaNkulunkulu lesabatha yinto yinye, ngoba umthetho nguNkulunkulu, isabatha ngelikaNkulunkulu, ubungcwele bukaNkulunkulu busesabatheni. Yikho eqinisa lapho ukuthi singawuyekethisi, ngoba yiwo okhombela abantu ukuthi odalileyo lothungamelayo lothungamela impilo ngubani. Okunye khonapho sinanzela ukuthi anti kule mthetho wakhuluma ngama-ceremonial laws ebebhalwe kuma-scrolls. Alright. Kodwa umthetho esilungu ithi the law was engraved. Angisakhumbula ukuthi uMosi evela thatha umthetho, wathola sokukhonzwa ithole, wawisela izibhebhedu zaqamuka. Ukuqakatheka kwawo uNkulunkulu wakuveza ukuthi phambili ngalokhu ukuthi a-a Mosi, baza amatshe. Kodwa ukubhala ubuye into futhi kuqala. Ungabhali Mosi ukopa okusematsheni akuqala, ngoba ukwanisa ukubhalela itsheni wona. UNkulunkulu wasebhala and kunziki yomthetho wakhe sesithola isabatha. Hey, abe sesithi yena uJesu, isabatha lenzelwa umuntu ukuthi aligcine. Umuntu wonke, wonke owaziyo onlaleleyo engumuntu wenzelwa yini? Isabatha. Isabatha ukuthi aligcine. Kukhangelelwe ukuthi agcine isabatha. Ayisilo lamaJuda, yebo. Nxa usitsho njalo bafora ukuthi ukhuluma ivesi ethi isabatha lenzela umuntu, umbuzo engiba layo ukuthi khathi ongasaligciniyo ungokabani? Ngoba umuntu wadalwayo esuka ku-Adamu lo-Eva ngumuntu omele agcine isabatha, ngoba kuthiwa lenzelwa yena. Kutsho ukuthi ongekho phakathi kwalo kasesengumuntu, sezikhethwe uba ngumuntu. Asesengumuntu. Mina kodwa ngiyakukhotha, Soyinyama. sonke singabantu lapha. Hayi, ngithi be yes manje. Sifithizela indaba yokuqakatheka kwesabatha. Ungananzelela isabatha liyasidonsela kumdali. UNkulunkulu wasidala futhi waphinda wasihlenga. Khona lokhu kudalwa kwethu lokuhlengwa kwethu yikho okuyinsika yokukhonza okuqotho. Indaba emqoka lapha yindaba yokuthi kukhonzwa bani. Hey mathu. Nxa singayilahla esabatheni khona lapha silahlekile insoro yakhona. Nanko kunye uthi lapha isabatha lisixhumanisa lokuphelela okwakuse-Eden, lisixhumanise lenkazimulo yeJerusalema elitsha, bese futhi lisixhumanisa lomuzi kumbe lomhlaba omutsha ozayo, ngoba lasemhlabeni omutsha isabatha liza kugcina azangu-66 uyafakaza kulokho. Right, ake nisilethe ibalance la. Alikaze likuzwe yini abantu bethi lina liyizigcinamthetho, lina ligcina isabatha ukuthi lisindiswe? Otsho njalo simncedisa njani? Sisindiswa yini ngokugcina isabatha? Hatshi, balalela babukeli, umuntu osindisiweyo uveza ngezithelo zokuthi usindisiwe. Asisindiswa ngesabatha, sisindiswa nguJesu wesabatha. So okwenza siyoligcina isabatha lelibhaliweyo yikuthi sesisindisiwe nguJesu phakathi kwethu. Nguye nxa selikimi mina ngiphila ngalindlela, kufana nomuntu wamadlozi. Ngike ngibuyele singaphenduka, abanye lokhu besesekukho kuledlozi ekuthiwa ngelenyoka, elinye ngelendwangu. Ofikela ngelenyoka uhamba ngesisu, lanxa elethaye elesudu uyahamba ngesisu, ngoba selabadala. Umuntu osengenwe nguJesu esikhuluma ngaye lo owadalayo. Uzaligcina ngoba uJesu lapha khona ugcina isabatha. So sisindiswa ngomusa wesiphambano sikaJesu osenza sigcine imithetho yakhe ngoba nguye phakathi kwethu. Hey. So ngithanda sincedise futhi Dube lomunye ngoba bakhona abanye abangaligcini kahle isabatha lakhona. Simele sibancedise ngithi be omunye ucabanga ukuthi usindiswa ngalo. Asola abanye abantu bonke abantu sebengabarongo kunjani i-legalistic approach ngithemba kuyazwakala ngizama ukukuletha. Singamncedisa njani ukuthi kube le balance? Siqale siye kubani ukuze sigcine umthetho lo? Uhlupho ukuthi sisuka sizigcinele isabatha. Sifuna ukuthi simake ekupheleni kosuku sengimaka ukuthi kangikhulumanga kuhle kubi kangenzanga lokho a a. Yikho uJesu aza athi futhi inkomo yakho nxa isithe yawela emgodini uyayichiya yini uthi usayisabatheni enkonzweni uyayikhipha anti is an emergency. Kufanele ukuthi usufikile emzini wami sesidlile ulambile angisoze ngithi njengoba isabatha sekulisabatha angisoze ngulungisele ukudla anti bekungaplanwanga lokhuyana. So kodwa nxa kude ngumlegalist nyathi a inkosi kubusise umuntu uzambusisa njani elambile siza kubona ekutshoneni kwelanga. So singaligcina singela Jesu sizakwenza okudlulisa amalawulo kodwa sizaligcina silo Jesu. uJesu nguye olawulayo ukuthi isabatha ligcine uthi lingenzi imisebenzi yenu ngesabatha. Kuningi kubalisiwe. So thina ke kasamukeleni uJesu. uJesu ngaphakathi ke uzasincedisa ekuthini isabatha siligcine njani ukuze singadlulisa amalawulo. Ya ibalance yona lana ngithemba babukela abalaleli siyakuzwa. Asiyeni kuJesu uzasitshela ukuthi siligcine njani. Mandlo usambulo ngu-12 ivesi ngu-12 lo vesi ngu-17 sike sikhangele indaba leyi. Umfundisi uDubi kwakhuluma ngoPhawuli kaNkulunkulu. Ake nisike sikhangele imaki yesilo, imaki yesilo kumbe uphawu lwesilo ya ukuthi iluphi. Sike sibalela amavesi. Verse 12. Ngakho-ke thokozani lina mazulu kanye lani elihlala kuwo. Kodwa maye kuwo umhlaba lolwandle ngoba omubi useze phansi kini, ugcwele intukuthelo ngoba uyakwazi ukuthi isikhathi sakhe sifitshane. Verse 17. Verse 17. Ngakho umgobho wamthukuthelela owesifazana, wasusuka usiyakulwa impi lenzalo yonke yowesifazana, labo abagcina imilayo kaNkulunkulu babambelele lakubufakazi bukaJesu. Umgobho wema ekhunjini lolwandle. Usambulo ngu-13 verse ngu-7. 13 verse ngu-7. Sasiphiwe amandla okulwa impi labangcwele kanye lokubanqoba. Saphiwa lamandla phezu kwezizwana zonke labantu lezindimi kanye lezizwe zonke. Ake nisiwahlanganise amavesi la siphume le ndaba ecacileyo ukuthi la mavesi okokuqala aveza njani ulaka lukaSathane ehlasela abalandela uNkulunkulu abagcina. Singakakuvezi asibuyeleni futhi emva sinanzelele babukela balala ukuthi lesi yisiprofethi. Kusetshenziswa imfanekiso aluba esiprofethini kukhulunywa ngowesifazane kukhulunywa leba ngebandla. Sizananzelela ukuthi kusambulo khonapha siphiwe abesifazane ababili. Kulesifazane simthola kusambulo ngu-12 okhanya econjwe wabamuhle ungomele ibandla loqotho. Sikhangela kusambulo 17 sitshengiswa lumfazi owesifazana lo ogqoke ububende ozicecisileyo yena ngokunye okuningi okuveza okuthiwa amakhosi omhlaba wawadakisa. Kuvezwa ibandla elihlubukileyo kumbe lilahlekileyo. So ke lapha ke uDracula uthukuthelela nxa iBhayibheli ingakubeka kucaca ukuthi owesifazana ngowesifazana olungileyo, so olibandla eliqotho yilo ke elithukuthelelwa ngowesifazana lo ngoba kuthiwa bagcina umthetho. Right. Ngezinye indlela anti sikhuluma ngohulumende la. Sisekelo sikahulumende kungumthetho. Right, umkhulu uSathane ke akalandaba loluntu kodwa le ndaba lakho ngumthetho. Ngingagcina umthetho sengimxhophe elihlweni usezalwisana lami. Yikho kuthiwa ke ulwisana lalo owesifazana ngoba elwisana lomthetho kaMlimu. Sike sathi sisungula la siyabonga kwe wayichaza indaba yona le yomthetho ukuthi umthetho Dube. Wawuveza ukukhonzwa kwaNkulunkulu. Indaba elapha indaba yokukhonza. Angithi phela ukuthi likhonza bani. Laba balandela uJesu bakhonze yena. Ukubekezela kwabangcwele. Ake sikuhlanganise iphume kahle indaba le ukuthi uSathane ufuna kuphume iqula labantu abakhonza bani, abenzani. Selokhu sikhulumile ekuqaliseni ukuthi yena uyalwa uchitha umthetho kaNkulunkulu, ufuna ukuthi abantu bakhonze olunye ulutho. Isilo, right. Nxa bekhonza enye into vele nguye abathungamela. So kuzangena isilo, lo muntu okhonza inkomo yamadlozi, lo muntu okhonza noma into ethatha indawo kaNkulunkulu iba ngoyesizibumbele yona, kodwa yena uhlose ukuthi ekucineni kukhonzwe lo afuna ukuthi athungamele inkonzo ezingekho kuThixo ngokubulala umthetho kaNkulunkulu. So kuzaba namaqembu amabili lapha, abazalalela ukukhonza ngenye indlela engasiyo kaNkulunkulu labazasala bekhonza uNkulunkulu. Yikho kunikwa imifanekiso laphana yesilo. Isilo esinye saphuma phakathi kwamanzi, esakuqala esinye esocina siyaphuma emhlabathini, kutshengisa ukuthi kule engathi yisystem yezinkolo ezabakhona eyathunganyelwa nguSathane ukuthi abantu bakhonze ngendlela yalo ukuphuma phakathi kwamanzi. Amanzi amele abantu abaningi, so yisystem yokukhonza ephuma phakathi kwabantu abaningi, but emhlabathini nguhulumende osuke lapho kungalabantu khona, babuya bahlangana babumba lowo hulumende. Kuyaveza nxa siqede sifunda ukuthi uSathane uzaba le system ezalungisa ukuthi abantu bakhonze bephansi kwayo, idiliza inkonzo kaThixo. Ukwengeza khona phana maforo, ungabala uSambulo 13 verse ngu-4, uthi bamkhonza uDrago owapha amandla kusilo. Basikhonza isilo besithi, ngubani ofana lesilo, ngubani olamandla okumelana naso na? Now ungaya uDaniel 7 ngale, uDaniel ubolizile ukuthi isilo sesine owasibonayo singumbuso wesine ozavela emhlabeni. So ngasikhuluma, babukeli labalaleli, ngasikhuluma ngesilo lapha, asikhulumi ngesilo ongahlangana laso, sikhuluma ngombuso. Kulombuso thize abazawukhonza abantu, oza legislator kumbe ozafaka imithetho ephambene loThixo, okwakuthi uMandlo ekuqaliseni laphana, ephambene loThixo, ngoba nxa ukuthi sebekhonza antu abantu ukuthi bakhonza uDrago, uDrago nguSathane. So uSathane ufuna ukukhonza okuphiwa uThixo kususwe kuThixo kusiwe kuye. Ukungezelela khona lapho, ulaka lwakhe futhi luvezwa ukuthi isikhathi laso sincane mafo. So ngaleso sizathu wenza konke okusemandleni akhe ukuthi nxa kulabantu abangabathatha abafake eqembini lakhe bebe baningi, okusinika insilela balaleli lababukeli ukuthi nxa uSathane sebenza ngamandla amakhulu, kambe thina kungani siyekethisa kangaka? Yena lapho uyabona abe lolaka sibili ukuthi isikhathi esincane. Ngiyacabanga ukuthi mfundisi ngalathi siyenza umsebenzi kaNkulunkulu ngamandla amakhulu ngoba isikhathi sifitshane. Kunjani? Ngozi bani ekhona ekuhlanganiseni ibandla lezombusazwe? Nxa sikhangela indaba le, isilo lesi kuyahlanganiswa lapha, indaba zokukhonza lezombusazwe, bese ku-enforcwa, kufoswa abantu ukuthi bakhonze lesi silo. Ungakhangela uvesi ngu-8, u-12 lo-15 kuSambulo ngu-13 khonaphana, kuyasichazela inkozi bani. Kuke kwenzakala izolo ngo-538, uJustinian owayebusa eRoma wathatha amandla akhe okubusa wanika kupapa. Upapa angisakhumbula ukuthi ubusa kwezonkolo. Inhlanganiso yona leyo ingaba njalo, abangcwele abaqotho bayahlukuluzwa, ngoba isystem leyi izabe isihlanganisa esikubiza ngesilungu sithi paganism, ukukhonzwa kwezithombe lokukhonzwa kwaNkulunkulu. Akuhlangani uNkulunkulu uthi mina nguNkulunkulu, I'm a jealous God. So ke inhlanganiso yona leyo yabangela ukuhlupheka kwabangcwele kakhulu emuva ngale, babulawa inkulungwane eziningi. So ke uzananzelela ukuthi kuza isiprofethi lesi sizaziphinda phambili idlana ngalo. Ungafunda uMathewu ngu-24, lo Daniel ngu-chapter ngu-12, uzakwenza. Ungabala uDaniel 7 laphana kuthiwa uzazama ukutshintsha izikhathi lomlayo. Umlayo okhuluma ngesikhathi ngowesabatha. Sabatha. Ngezindlela yiwo azawutshintsha. Yikho uthola ukuthi lamhlanje sokulamaqembu amabili, kuleqembu elikhonza likhonza ngesabatha, kuleqembu elingakhonzi ngesabatha. Already kuyasitshengisa ukuthi sokulamaqembu amabili akhona uSathane Amaqembu awavezile. amabili. So Mina benza inkuthazo ukuthi ngwenya inkunzi ezimbili ngeke uzifake esibayeni kusebenzile. Bumi. Lapha singathi thina. Ezenkolo zihlangane lezomhla, akuhambi vele, akuhambi. Okunye kucina kungasaphumi khonapho. So inkuthazo mandlo esiyilethayo yikuthi, zihlobo ezithandekayo, into le asimelaneni layo, kube lenkululeko yezokukhonza, kungahlanganiswa, kungabi lomuntu ofoswayo ukuthi akhonze ngaphi, loba ku-right njani khona lapho. Kumele kungabi lomuntu obanjwa ngamandla ukuthi akhonzwe, ngoba imbali isivezele ukuthi lapho kusetshenziswa amandla okukhonzeni akuhambanga kuhle. Kukhona ongakwengeza lapho, mfundisi wami? Ngikhangele indaba yokuthi uSathane kuthiwa uyalwisa ukuthi ukukhonza okunika uNkulunkulu kusukela kudala umhlaba ngabe kubuya kuye. Yikho esebenzisa ukusebenzisa i-system zokubusa umhlaba ukuthi zihlanganise lokukhonza. Nxa ungakhangela khathesi, kulokukhonza okwenziwa ngabantu abesintu abasebenzisa isintu, abathi bona kulokugcinwa kosuku lokuthi akulinywa, bese kubuya abantu bazikhonzela uNkulunkulu begcinisa abantu. Uyacotha khona nxa usuhamba wayalima usuphambanise onkulunkulu babo. Yikho kuthiwa kungahlanganiswa ukubuswa komhlaba lokukhonza uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu akulofileyo ngabe uyagcina abantu, umthetho utsho njalo. So kuqakathekile ukuthi njengabaKristu sihlale sigxile elizwini, sime kulo, ukuthi lanxa sokusiba lezinye inkolo sikhulume ukuthi hayi, sidalwe nguNkulunkulu, sikhonza uThixo. Okunye kuzabuya kusifundisa ukuthi sikhonze njani, sime ngokuthemba inkosi. So uSathane ulwisa ukuthi uphawu lwesilo, isilo kuzaba yisistimu yokubusa ephikisana loNkulunkulu, ezaba yiyo edonsela abantu. Thina sime ekukhonzela uNkulunkulu, singabi ngabantu abamukela ukukhonza okudalwe ngomunye umuntu. Heyi, uyiletha icace lindaba. Singakhangela ukuthi kuveza ukuthi uSathane unozi uthe uthukuthele isikhathi sifitshane. Emuva ngale ungakhumbula oConstantine ukuthi kade kuze kukhonzwe ngesonto kuqalise njani. Kuqalise kuthiwa hayibo, kanye kanye nje ngenyanga sikhumbule usuku uJesu avuka ngalo. Kwakukuhle lokhuyana, kakulanto embi ngakho, kodwa uhlupho yikuthi isystem leyi yasuka yasithatha amandla okukhonza, kwathiwa asesusiwe esabatheni, afakwe esukwini lwani olokuqala lweviki. Ungakhangela ke lamhlanje kulabantu abazelwe usele 60 years, uzelwe ekhonza sithi ngesonto. Nxa ungakhuluma laye ngesabatha ubone ngani uyabe sechitha isikhathi sakhe esiningi kakhulu aluba engakumukela lokhu uThixo akutshoyo. Ubona kungcono ukuthi abambelele kulokhu azalelwa kikho. Zihlobo ezithandekayo, akulani lokuthi sizalelwe ngaphi, kuya ngokuthi uThixo uthini. UThixo angathi isabatha kaligcine lingcwele, katsho ukuthi kalethu umzekeliso. Hatshi. Ngumthetho, ukubeke kwacaca emthethweni wakhe. Kakhulu insuku zokungazi wazibekezelela, zihlobo ezithandekayo. Yes, Mandlovu, ufuna ukuthi? Mina bengifuna ukuthi lapha ukwamukela uphawu lwesilo leli ngabantu abazayekela ukwamukela udaba lwengilosi ezintathu. Nxa lusiza, kutsho ukuthi balaleli lababukeli, kumele senze izinqumo. Nxa singasenzanga isinqumo esifaneleyo, lolu phawu sizalwamukela olumisana lumelana lemthetho kaNkulunkulu. Ngezinye indlela, nxa uNkulunkulu ebeka, lakho kuyabeka nga. So ngesikhathi esiphila kiso silalo udaba lwengilosi ezintathu okumele silwamukele, siphile ngalo. Ngiyabonga, Mandlo, ufaka lapha. Mfundisi, ake usichazele indaba lezi, udaba lwengilosi ezintathu. Summary, sikhuluma ngani? Sikhuluma sithatha kuSambulo ngu-14 lwana, uqalisa kuvesi ngu-6. Uzafica ukuthi uNkulunkulu laphana usinike isambulelo sokubana ngesuku sokucina kuzaba lezigijimi okufanele kuthiwa zingilosi ezintathu. Futhi owakuqala umemeze esithi, "Mesabeni uNkulunkulu, yena yedwa limkhonze, owadala izulu lomhlaba." Ungatsho njalo vele suqedile, akula munye umuntu wadala izulu ngaphandle kukaNkulunkulu. Konke okungathi kwadala, okungathi ngamadlozi, okungathi kuyabuya kugcina abantu, kodwa owadala kuthiwa nguyomela esatshwe. Kusibuyisele ekutheni umuntu kasuke kukhonzele enye into, sikhonza uNkulunkulu. Eyesibili iyalandela ithi, "Liwile iBhabhiloni." IBhabhiloni kumele ukusanganiseka laphana emphotshongo waseBhabheli, abantu abazama ukwakha bebalekela ukubulawa ngamanzi bayefica uNkulunkulu lapha khona, umlimi wasanganisa inkulumo yabo. So kusiprofethi iBhabhiloni kutsho imfundiso yamanga ephambanisa abantu. Kuthiwa kayisela mandla, ngoba uThixo sechacha kuye ebantwini ukuthi iqiniso linga. Eyokugcina, maye kokhonza isi lomfanekiso, owamukela imfundiso yabantu. Aphinde ayamukele impilo yona le, aphinde ahambe ngayo. Kuthiwa maye uza kubhidliza. So lapha sikhuthaza ukuthi umuntu kabuyele ekhonzeni uNkulunkulu. Akusela mfundisela amandla eyomhlaba, sesimele sikhoze uThixo, sinqobe ngaye. Ngikhangelela uvesi ngu-12, Mandlo, 14 vesi ngu-12. Verse 12. Ya. Lokho kufuna ukuqinisela lokubekezela kwabangcwele abagcina imilayo kaNkulunkulu baqhubeke bethembekile kuJesu. Kulempawu ezimbili laphana, Ngwenya, ezivezwayo ngalabo abala ukukhonza isilo. Yiziphi lezo mpawu lapha? Yeah. And uthi nanku ukubekezela kwabangcwele, labo abagcina umthetho, uphawu lokuqala. Beze besiba lokukholwa kukaJesu. Ayikhona ukukholwa kuJesu, kodwa ukukholwa kukaJesu. Kulomahluko yini kodwa khonapho, ukukholwa kuJesu lokukholwa kuJesu? Kulomahluko, ngoba nxa ngikholwa kuJesu, ngezinye indlela lokho akutshoyo ngiyakuthemba. Angangipha umyalezo, ngiyakuthemba ukuthi uqinisekile, ngoba ngimethemba, ngikholwa kuye. Kodwa ukukholwa kukaJesu yikukholwa okufana lokukaJesu. UJesu esemhlabeni wayelamandla ukwehla esiphambanweni, kodwa ngenxa yokuthi wayekholwa kuyise, ethembele kuyise ukuthi nguyolawula izintambo, nguye omtshela ukuthi enzeni ngasiphi isikhathi, uJesu wabekezela. Ubaba wathula, wabakwazi ukuthi ubaba kutsho ukuthi ufuna ngife esiphambanweni. Mandlo, ubuthini la? Usichathekele la ukuthi lokholo lwakho lungiselelwa njani ukuhlupheka okuzayo. Ungasichathekela olakho? Ngizaqala ngingezelele lapho babachiyele khona laphana. Nxa sikhuluma ngalokhu kukholwa kukaJesu, baba, yikho lokhuyana okuthi lanxa kungaboni kuyathemba. Lanxa kungela sizatho sokuthi into yankhona iyenze, kona kuyala kulonke kumile. Ngezinye indlela yikukholwa okuzikileyo, ukuthi lanxa kuwomile kunje, imali zingekho, asisuki kuJesu, sihlala khonapho. Yikho ukukholwa esikudingayo okungayi kunyikinyizwa. Izinto esidlula phakathi kwazo, maforo, ziyasilungiselela khona lokho, ukuthi kwezinye izikhathi uyahamba ngokukholwa. Yes, wakwangixoxela enye indaba, Ngwenya. Bakwenzani kanti wena? Yeah, ngibe lesehlakalo engafakwa ekuvivinyweni. Ngathenga imota ngile 3 months ngiyiregister, less than 3 months ngirejistile. Weza edakiwe emva kwami, ngimiswe amarobhoti, wangishaya ngemuva, imoto was a write off. Ngangakayifaki ku-insurance esingathi comprehensive. Kwadlala umchikachika umuntu lamapholisa, angithola ngisenti kumota leyana engangithe. Uyakuvivinywa. Into zezimota, dube lawo kwaba letshisayo, ngiyakhumbula izinto ya. Ukukholwa kukaJesu siyakudinga, bathandekayo, ngoba uJesu enguNkulunkulu wakwazi ukuthi ubaba uthe ngiye kufa, kodwa ngubaba uzamgcina yena ekufeni kwami ngize ngiyevuka. Wahamba wakufa. Khathi sidlula phakathi kwenye indlela lonyaka, abantu sesiqalisile ukukhuluma kubi. Sidinga ukukholwa kukaJesu, ukuthi nguye othengisa kuba la sekuphele, azangathi indlela izalibulala, uthengisa kuba. So ukukholwa kukaJesu kuyagabhela izehlakalo. Kumele sibekwazi ukuthi ngingagulelwa ngikhaya, ukukholwa kukaJesu ukuthi ngizabambelela kunjalo, ngingalamba ngizabambelela kunjalo, kungaze kwehleni, ukukholwa kukaJesu kubheka kuNkulunkulu, akutshintshi, ngoba ungumdali, uyakwazi ukuthi uvume ukuthi ngingene. Yikho uJobe ethi, "Ngiyamazi uyaphila umsindisi wami, angaze angibulale, ngizavuka lokhu ngimkhonza, ngoba nginqoba ngaye." Yinanku ukukholwa Ukukholwa esikufunayo. kukaJesu, yeah. Mandlo, kulenye i-quotation oyithandayo leyana ojayele ukube ukhuluma ngayo nxa sesikhuluma ngendaba lezi. Ungasichathekela? Siyabonga. Sinanzelela ukuthi uNkulunkulu uyananzelela konke okwenzakalayo, maforo, ngaphansi kwaleli langa, ukuthi bakhona abanye abasehlangothini oluphambana lemthetho kaNkulunkulu. Abanye hlezi bazalelwe khona lapho. uNkulunkulu uyakunanzelela ukuthembeka kwabo lokutshiseka kwabo. Ebese sithi nxa sesizwile amaqiniso, kuyadingakala ukuthi senze izinqumo. Ngizathinta njengami, maforo, thina silebandla langikhaya. Kodwa leli bandla langikhaya alihambi ngezimiso zikaNkulunkulu. Sikhetha lokhu okufunwa nguNkulunkulu. Nxa amaqiniso esefikile kithi balaleli lababukeli, kuyadingakala ukuthi senze izinqumo. Lanxa ogogo bethu labokhulu bethu bebephakathi kwalona leli bandla eliphambana lomthetho kaNkulunkulu. Siyabonga zihlobo ezithandekayo. Singayabala uGreat Controversy page ngu-455 lo 449 kulenye information ezasisiza ukuthi sizwisise ukuthi uJehova uthini ngomthetho wona lowo. Mfundisi Dube, ungasho lawe amazwi sigoqa lapha. Kusuka kuleli bhuku alibethayo ubamaforo, baningi abantu abagcwele emabandleni wonke angagcini isabatha. Kunjalo. Abazelwe belokho bekhonapho. Umlimi uthi insuku zokungaziwa zibekezelela. Kodwa ungabona sokufika lapho kuzamenyezelwa umthetho ukuthi sokulesonto osokumele wonke umuntu abanjwe ngamandla, sokumele ukuthi uhle ukwazi ukuthi engangakuzwa kuxoxwa lokhuyana sokumele ngiphume, ngoba khathesi nxa iqiniso usulizwile, khulekela ukuthi Nkosi ngicela ukwenza intando yakho, ngoba umlimi uyabekezelela, kodwa kuyafika lapho azathi umthetho ungafakwa kanye obambekayo, sokumele wonke umuntu azikhethele ahlaye ekufeni kumbe ekuphileni, ngoba sukwazi ukuthi ngeke ngakufundisa ukuthi kulokufundisa okungayisikho kuleqiniso, sikhethe iqiniso sakuphila. Mandlo. Mina nginanzelela ukuthi uJesu kwenzile konke maforo. Nxa esibizela ukuthi imithetho yakhe siyigcine ngokugcwala kwayo, usibizela ukuthi sigijimele kuJesu. UJesu yena lowo nguye ozasincedisa asembese ngokulunga kwakhe. Zihlobo ezithandekayo, indaba yona le yindaba yomthetho kaJehova. Akatshintshi uJehova, akaguquki, isisekelo sikahulumende kaJehova. Sihlobo ezithandekayo, asikhonzeni uJehova. Nxa enguNkulunkulu, asimkhonzeni, simlalele, silandele okwelizwi lakhe, silandele, sibe lokukholwa kwakhe kukho konke esikwenzayo. Udumo lobukhosi kakuye kuJehova. Zihlobo ezithandekayo, nxa kukhona esikuloyisayo lesikuzwayo lesikufisayo sixoxisane kwisifundo sona lesi, singathintana kulezi namba 0772 778 698. Labaloyisa lona leli bhuku uGreat Controversy, impikiswano enkulu, lingakutsho, sincedisane silifumane. Kunengi esingakufunda okuzakusisiza. Babungwenya, ungatsho la usigoqele ubususikhulekela. Nxa sivala, zihlobo ezithandekayo, kuzafika isikhathi wonke umuntu ophila emhlabeni okuzamele ukuthi enze isinqumo. Kunjalo. Ngesilungu esithi irrevocable decision. Ozakutsho wena isinqumo ozasenza esingasayi kuphinda siguquke, ukuthi wena uzalalela bani, uzalalela uNkulunkulu kumbe uzalalela uSathane. Asilungiselelini, ngoba iqiniso yikuthi uJesu uyeza. UJesu ungayisiza uzolanda labo abazabe bethobele umthetho wakhe, bamlandela, bamkhonza ngeqiniso, bathembela ngakuye, babambelela ngakuye. Umlimu asenzele kahle, asikhuleke nini. Siyabonga Baba oyingcwele ngesifundo esimangalisayo. Siwavezile amaqiniso omthetho wakho, ubana isisekelo sombuso wakho singumthetho wakho. Sincediseke sonke babukeli labalaleli ukubana senze izinqumo, siwugcine, sikwamukele kakutsha. Ekucineni ususiza sisindiswe ngayo uJesu oyinkosi. Amen. Amen.